мынаны қара, бақытын тауыпты, қуанышында шегі жоқ. Ал мына түрлерімен бұлар жақында үйленеді. Мұнда не болып жатыр? Не жағдай? Не болды? Ертең. Мына жерде не бар екен? Қызық болып тұрған. Әкел андағы телефонды. Жібер қолымды. Бұл кіммен төбелесіп жатыр? Әкелдім саған. Қолым ауырып кетті, жібер. Әсия, бер андағы телефонды. Бермеймін. Бауырлар телехикаясы.